Komunidade agrikultór ita boa prátika uza mákina modernu ko'a-hare husi programa SAPIP. Ita hotu basa duni. Governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuhusi projetu hanesan Produtividade Agrikultura Sustentável, ne'ebé hetan apoiu husi Sekretariadu Seguransa Ai-han Globál, ho objetivu atu hasa'e produsaun agríkola hare iha rai-laran. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hateten, setór agrikultura ne'e esensiál, tanba ne'e governu iha responsabilidade hodi fó apoiu ba agrikultór sira hodi hasa'e produsaun iha rai-laran, hodi redús importasaun husi rai-liur. Mai atu koko mákina ne'ebé uluk ita distribui ona ba iha grupu balu iha ne'e. Grupu iha Bobonaro hamutuk 26. Entaun uluk ita distribui hand tractor, mákina kuda hare, mákina ko'a hare. Ne'ebé ohin ne'e ha'u ho sira atu koko hela. Ne'e hanesan parte ida husi treinamentu ida ba ita-nia agrikultór ne'ebé simu mákina ne'e, ne'ebé ohin ita hanesan haree katak ita-nia tékniku sira husi kompañia mai fó treinamentu ba ita-nia operadór sira. I mós ha'u mai atu observa, haree kona-ba produsaun iha ne'e ne'e oinsá, tanba Maliana ita hatene katak área ne'ebé potensiál ba produsaun hare. Maliana ita mós kria kondisaun balu iha ne'e, hanesan infraestrutura, ida-ne'e parte husi Maliana 1, no mós ita mai atu koko mákina ne'e di'ak ba povu ka lae. Enkuantu grupu benefisiáriu husi projetu ne'e sente kontente tanba liuhusi oportunidade ne'e bele fasilita ona grupu agrikultór sira-nia servisu ne'ebé durante uza de'it sistema manuál, liuliu iha tempu kolleita hare. Ami kontente tanba Estadu ajuda mai ami, buat ne'ebé maka di'ak, di'ak tebetebes mai ami. Tanba ami la lakon osan ona. Tanba tinan-tinan ami halo, sei ko'a, sei preta osan, depois kesi fila fali mós sei lakon, sei selu osan, depois to'o mesin rontok fali mós sei selu fali haree ba rontok ne'e. Hektare ida iha karon mutin saku haat. Ne'ebé agora ne'e ami agradese tebetebes ba aman sira ne'ebé mak servisu iha agrikultór ne'ebé ajuda mai ami, ami kontente. Primeiru ha'u agradese ba governu, Ministru Agrikultura, bele atu nune'e bele ajuda ona mákina ida-ne'e mai ami ko'a hare. Tuir fila fali ba ami uza ida-ne'e ne'e atu hasa'e ninia produsaun. Produsaun ne'e maka atu nune'e bele sustenta ami-nia família uma laran, bele mós ba asesu ba merkadu. Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro haktuir, atividade prátika mákina modernu ko'a hare ne'e foin hahú iha suku ne'e, tanba ne'e agradese ba governu ho parseiru dezenvolvimentu internasionál ne'ebé apoiu ona mákina ko'a hare ba grupu agrikultór iha munisípiu Bobonaro, hodi fasilita di'ak liután servisu agrikultór nian atu hasa'e produsaun hare iha rai-laran. Agradese ba apoiu tomak husi Ministériu Agrikultura, liuliu Sua Exelénsia Ministru Agrikultura, ne'ebé fó apoiu, liuhusi Banku Mundiál fó apoiu mákina, mákina ke mais modernu, kuda mais ami ho mákina ona, aleinde ohin loron halo eksperimentu ida ko'a ho mákina. Horisehik ami koko, ita la presiza tempu naruk, ho tempu badak oan ita bele halo ona. Entaun ho kalkulasaun sira-ne'e katak hektares ida, loron ida ita bele ko'a hektares ida resin. Loron ida ko'a hektares ida resin. Entaun ami iha ekipamentu ne'ebé sufisiente, ami la'o ho ida-ne'e. Ida-ne'e lori apoiu ona mós ba agrikultór sira para labele todan demais. Dala ruma i durante ne'e mós akontese, bainhira sira to'o tempu atu ko'a hare, sira ko'a ho manuál, han tempu ke naruk tebetebes ba sira. Entaun afeta mós ba rezultadu. Tanba hare ne'e ko'a hotu tiha, tiha rai hela, depois bainhira atu ko'a hotu, balu dodok tan tiha ona, i hare balu mós sai monu tan tama ba tahu laran. Atividade treinamentu ne'e partisipa husi kada reprezentante grupu ema na'in-rua, husi totál grupu agrikultores 33, husi suku Rita Bou, inklui suku sira seluk husi munisípiu Ermera no Likisá, iha munisípiu Bobonaro, suku Rita Bou, aldeia Diruaben. João Bosco Dias, Antonino Sumalae, GMN.